atawale. Mwambie Yesu atawale. Ai atawale. Atawale. Mwambie Baba atutawale. Atawale. Atawale. Mwambie Yesu atawale. Ai atawale. Mwambie Baba akutawale. Atawale. Atawale. Mwambie Yesu akutawale. Ai atawale. Atawale. Mwambie Baba akutawale. Atawale. Atawale. Mwambie Yesu akutawale. Hallelujah. Atawale. Atawale. Mwambie Baba akutawale. Atawale. Atawale. Yo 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 yo. Mwambie Yesu akutawale. Amina we mwambie Yesu akutawale. Mwambie Yesu yo yo akutawale. Hallelujah. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Amina amina amina. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Haiwe mwambie Baba akutawale. Mwambie amina amina amina. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Hallelujah. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu yo yo akutawale. amina. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Amina amina. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Amina. Mwambie Baba Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Yo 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 yo. akutawale. Amina amina amina. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Yesu aguteke. Mwambie Yesu akutawale. Amina amina amina. Kila silo mefa. Akuteke. Mwambie Yesu akutegeke. Haleluya.
Tukira. Kero. Tup, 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 tup. Kero. Yahweh. Kema. Asile mefa. Kero. Kela la. Sino mefa. Yahweh. Yahweh. Ni mufi mana we. Kela. Yes.
icyo nsaba umugisha. Amen. Tugiye kuja kusenga, tunataka kwenda kuomba, lakini ninawasi, unajua ibada siritu abantu baba bahagaze hano mugomba kuririmbisha abantu bose, every area. Muna ruhusa ya kufika hapa na hapa, so mkifocus sehemu moja, saa zingine wengine wanakuwa kama wanapotea. Asifiwe sana. Amen. Tunataka kuombea nchi za maziwa makuu ambao ni nchi za Afrika. Mungu atupe amani. Alafu ndio tutakuja kurudisha. Tunakaribia kwa sababu kuna maombi mengine inaendelea hapa. So watu lazima waende nyumbani alafu wengine warudi. So tunataka kuomba. Mko tayari? Ili nisenge icyo nsaba nimba kugiye umugisha, icyo nsaba tugomba gutarama igitaramo Imana igakora ibitangaza. Icyo nsaba Sike. umugisha. Hallelujah. Icyo nsaba Hallelujah. Hallelujah. Gabanya volume n'amarusu ucurange buke andene tutaombea mahitaji. Neza. Mixing. Watu mureke dutarama igitaramo cyiza cyo gusoma. Pole pole.
etesine mekana. Hango wenu zala. Mungu anayenibu Nazukuka. Kala. Nazukuka. Yote nzima. Zaidi ya Mungu. Kala. Majeshi. Wewe umetukuka. Toba. Hallelujah. Makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema mtakatifu, mtakatifu. Makerubi na maserafi. Hala sema. Yara na sike edofenime. Hima hasile. Mtakatifu. Mtakatifu, Makerubi na maserafi Wanaimba kila siku wakisema mtakatifu. Mtakatifu. Baba. mtakatifu, Makerubi na maserafi Ayawa. Kila siku ofedefa. wakisema Mtakatifu. Mtakatifu. mtakatifu, Makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema mtakatifu. mtakatifu. Yo mtakatifu, Makerubi na maserafi wanaimba Kila siku. Kila sile meza. mtakatifu. Baba. Makerubi na maserafi wanaimba Kila siku wakisema mtakatifu. Mtakatifu. Makerubi Tup. wanaimba Kila siku wakisema mtakatifu. Makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema ya Attention, fait débat. Alléluia. Era desike hema. Alléluia. Kila siro mefa. Mefa.
tumanuke hariya hasi. Haleluya. Yes. Iyo ni isengesho menye icyo nsaba mugumane Haleluya. ibakugisha. Amen. Hesape. Iri ni isengesho Mwese manukiri. imbere ya Pastor Michel. Abandi muragumaho kidogo tu, alafu na tunataka kutamatisha, lakini tutaombea itaji ambayo nimesema ya kuomba amani katika Afrika. Amen. Curanga umukunga w'abashumba. Aba bandi bose n'abari hafi gusengerwa botambuka. Abandi muraguma muhudumiye aho ngaho, pasiteri nazena. Ba pasiteri bombi nibaza. Abatinye gusengerwa ibo nti bose. Abandi mwe muturiya. Sike. Mavuno mengi yameisha, watenda kazi ni wachache.
Haleluya. Hanyuma Bishop akomeze. Bwana Yesu asifiwe. Ndashimira Imana ko nonge hano. Amen. Nari mperutse. Asante. Ariko iti yaregeranye turi mu kumbuga nkoranyambaga. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Ejo bundi nageze mu rusengero rumwe baza abakristo ngese mukunda ikanisa ryanyu ubu nico cifuzo mbese cigisho mfite gukunda kuwa kahari mbese kahari we waritangiye iyi niri kuvuga neza ko ari yivuga nabisha ngaye bazamure volume. Sema haleluya. Nakangiye kurangiza hanyuma abantu bari kugenda namwe akakantu karabareba gukunda ikanisa kahari wewe waritangiye ugakunda umushumba kahari we wenyine uba kwisi ugakunda umushumba kahari we wenyine uba kwisi mbese umushumba wawe. Icya gatatu ugakunda gukorera Imana utanze ibintu zawe. Ba mu Bugande ba mu ikanisa ry'Abagande banyigishije izo bintu ndi mu kugenda muri bene wacu ngakora ibyo ibirenze ubushobozi kaza mu rusengero numva bafura ko ziravuga nabi kagenda ngafata amafaranga yo kugira ngo sabone igisho rero wacu ubuyeho mikoro kugira ngo ariye batayi kubera ko turi rusengero turi mu kiriyo abagabo n'abagore abapasteri bamaze imyaka 60 ku pasiteri baravuga ngo nimuhaguruke turirimbe hamhabura n'umuntu n'umuhaguruka umutima urambwira ngo bene wacu ni ndagondwa mu materaniro umupasteri karahagurutsa abandi ikanisa ryose ngo bahaguruke bakanga guhaguruka ako ndangirijeho naka muvuge ngo amen. Mukunde ikanisa. Abakristo baza basiba bakanakereza nta mpamvu mumenye ko dufite igihe gitoyi no kwisi. Mukundi kanisa ku rwego rurenze ukwemera. Haleluya.
muvuge ngo haleluya. Hallelujah. Mbivugiye iki bene wacu mwige gukorera Imana mu mabiri. Uzoza ukorera Imana, ukorera Imana ngutazora mukejo. Ukorera Imana ngutazora mukejo kubera ko n'ubu tawubivuze. Sema haleluya. Hallelujah. None ngiye gutanga haleluya. Hanyuma icyo nari mbivugiye kubera kudakunda ikanisa, iryo kanisa nararibajije. Hano iyi ni media. Hari abakristo bari mu kanisa bafite amatelefone ariko batarakora subscribe ya channel y'ikanisa ryabo. Ntibahari. Uko nguko nabazimu ni n'inyatsi yabateye. Nico naringiye kuvuga. Aya yose nyavugiye ari ico naringiye kuvuga. Bwana Yesu asifiwe. Ibiko ndabivuga kubera ko jewe izina ryanje Nzabakiza Patrick kurikiranwa n'ibihumbi 64 birenga. Aba subscribe mfite mbese agakanisa ko mu wanje mbese kanzabakiza Patrick singukeneye wowe kuyinkora ariko ikanisa ryawe ufite WhatsApp kandi gukora subscribe ntibijana amahirwe nize ariko nico nkeneye kubabwira kuntu abantu baza bagatira umurimo wabo gukanda gusa kari akantu k'umutuku abantu bagakurikirana. Mwana bikoze Nata benshi tuza tuyareba tugasanga batarayikora. Ndarangije nako naringiye kubabwira mukunde umurimo mukunde gukorera Imana mukunde n'abashumba Imana yaduhaye. Kanje urugero nize gukora ico kintu naratekereje mama umzara yitwa Nkobwa Nyantore, data umzara yitwa Rawe. Imyaka mfite none niba twarabanye imyaka myinshi ni nk'itanu gusa yo mu buto, iyindi yose nagiye mbana n'abashumba. None kurumva nk'uwo mushumba data azaho naraye ariko pasiteri Michel iwe turararana ndareka kumukunda gute mbese uyu ni uri bugufi bwanje. Mukunda aba pasiteri nibo bantu dusigaranye. Nyoka bahe nyoka ari wa ari ha murabana aho iso yarashaka usigaranye uyusi. Sema haleluya. Wa mwana we fata so nawe ise w'umwana fata umwana. Imana ibaha umugisha. Ni sengesho icho saba tugumane niba kugiye umugisha icho saba tugumane niba kugiye umugisha. Simameni tuombe. Iyo ni sengesho Evangeliste, kuna tangazo utatangaza. Semeni haleluya. Turabashimiye cyane Imana iweze umugisha. Turabatumiye mu giterane kiraha ku itorero rya Kristo kizatangira ejo saa 9. Kuvanga bazabona umwanya muzaze tubane guhera ejo kugeza ku cyumweru. N'ubundi tuzaba turi kumwe n'abashitsi Pastor Michel na Daudi ndetse n'abakozi b'Imana Nzabakiza na Kwizera. Rero murararitswe mwese abazabona umwanya Imana ibaheze umugisha. Reka turimba ko karirimbo gusa twese umuntu yatuze n'akanwa ke. Hanyuma Pastor taomba. Amen. Tutaombea nchi zetu za Afrika. Mungu atupe amani. Kuanzia katika nchi ya Kenya. Amen. Amen. Murino? Simameni sasa. Abakazi, je waimbaje na waelezea kama mimi sijui nyimbo. Ariko iyo kaje abakazi muza mudufasha. Kandi jewe ni ahandi babzarangiye. Iyo ni sengesho
icyo nsaba tugumane niba ugiriye umugisha iri ni isengesho kumene y'umutima icyo nsaba tugumane niba ugiriye umugisha icyo nsaba tugumane niba ugiriye umugisha icyo nsaba tugumane niba niba nkubwiye ugiriye umugisha asifiwe amen tusubira mwirindi rimwe ribisengesho iwe ombi lako bwana asifiwe sana si ombi ya kuombea mwingine wewe mwenyewe uombe na I think last Thursday nimewaelezea hapa ukiimba nyimbo fikiria tekereza iyi ndirimbo kiravuga iki tugendere maranga mutima gusa iri ni umene y'umutima icyo nsaba tugumane niba ugiriye umugisha icyo nsaba tugumane niba ugiriye umugisha. Basi akituongoza kwa maombi sisi wote tuombe nchi za Afrika hasa nchi ya Kongo. Uiteka Mana nyiribihe Baba katika jina la Yesu Kristo tubaye imbere yawe Mana muri uyu jina lako mugoroba lipewe kandi. sifa na shukrani. Zina ryawe nizo mbaraga Tunashukuru kwa sababu twiratana. umekuwa pamoja nasi. Zina ryawe ni imbaraga Asante kwa zacu. sababu umetuongoza Zina katika ryawe ibada ya n'ubwugamo leo. n'ubwihisho bwacu. Icyo nsaba Mugaragu wawe yaravuze ngo ntituzatuza ntituzahwema kugeza Yerusalemu